eilfyw. Eilfyw. Dwi'n gwybod. So, jobs, ie. Gan ydw i na. Dim awr. Dim awr. 11. Fire away. So, croeso cynnes mawr yma, croeso ffordd yma. I'r wythfa ni. Mae'r wythfa yn arweinig Alun. Mae'r llawn yn mynd ymlaen, jyst bwyd i sgwrtiadau, dwi'n chweini, plant yn mwynhaudio. A mae'r wythfa pnawn yma, am 3 o'r gloch yn y Methodistia hefyd, eto dan ofal Alun. Nos ni, mae'r gwrthweddi, cwrdd y capel y Methodistia ac ar-lein hefyd yn iawn ar yr 7. A bore nawr, mae Marfer agor llyfr yn Crwys. Felly mae'n croes mawr i ymuno yn rhan o'r tîm yna. Rhaid etholiad, cyfleu, ysgrifennu fel gael, gweithio, mae yn Joseph. Dwi'n meddwl wedyn mae'r gornel bryd rhwng David a 2 o'r gloch yn y tabernacl. Diolch i tîm yn y nesaf sy'n arwain yna. A wedyn sy'n nesaf, mae'r fan am arweiniad Alun eto am 10 gloch fan hyn ac am 3 gloch yn gweithfa y Morwythfa ac yn Methodistia. Ac o wedyn checio hwnt, ar 11 dydd Mawrth, rhywbeth digwydd i deitl Alun. Mae modd yn cyfeirio at Alun y fideo online eto. Felly, rhodwch eto, diolch yn fawr iawn i chi ac i Lwyddi a Wil. A rhaid i chi def Jos am 11, croes y mawr i Jos. Nawn ni wedi eriaeth sy'n ni wrth ni dechrau stori. O, Duw da, dyn ni'n diolch i ti bod ni'n gallu dod o dy flaen di i gyrraedd ni. Duw y creawdwr, Duw ein gwaredwr, Duw sy'n mor ffyddlon, sy'n rhoi popeth da i ni. A felly Duw, dyn ni'n dod am calonau yn onest o dy flaen di mewn y gofod. Duw, dyn ni'n gofyn neud i ein plygu ni, ein tri ni, ein golchi ni a'n codi ni. O Duw, dyn ni'n gofyn neud i helpu ni i weld i'n ddeall yr awr yma. A Duw, bod ni'n gadael yr wythfa yn gorlifo yn dy gariad ni i fod ar waith yn ein partrefi a'r cymunedau. Felly ti ar jyst wedi yma. Amen. Wel, nawn ni ganu ein enw cyntaf. Oes ydyn nhw? Sorry. Boeth di. Slander brenin ni. Mawredd sy'n newid. Gadewch i
lawer yn hau. Os ydych chi eisiau sefyll i ni ganu hwn efo'n gilydd. As one O'n i'n meddwl bod ni'n gallu edrych ar salm yma hefo'n gilydd, salm 61 di hwn. Ac ella be nawn ni ddarllen y trwyddi efo'n gilydd, ond wedyn nawn ni fynd nôl i fyfyrio arno fo, ac ella nawn ni ddefnyddio darnau o'r salm yma, rai adnodau, a na i roi bach o amser o dawelwch wedyn i ni roi gweddi tawel yn y calon. So nawn ni ddarllen trwy'r fo gyntaf efo'n gilydd. Gwranda arna i'n cael o Dduw. Gwranda ar fy ngweddi. Dwi'n galw arna ti o bendra'r byd. Pan dwi'n anobeithio, arwain fi at graig uchel ddiogel. Achos rwy ti nesaf i mi fynd. Yn gael gref lle all fy ngelynion ddim dod. Gad i mi aros yn dy babell am
yn saff dan gysgod dy adenydd. O Dduw, clywais dy addawidion nes, ti wedi rhoi etifeddiaeth i mi gyda'r rhai sydd â ddoi. Gad i'r brenin fyw am flynyddoedd eto, gad iddo fyw am genedlaethau lawer, ac eistedd ar yr orsedd o flaen Duw am byth. Gwylia drosto gyda dy gariad a dy ofal ffyrddon. Yna byddaf yn cael law gyda enw am byth, wrth i mi gadw fy addewidion i ti bob dydd. Ond ella sawn ni nôl i ddechrau y salm yna. Be na ydy defnyddio y salm yma fel modd i ni droi at Duw mewn gweddi. So, gwnewch ni gwrdd i pen, a byddai'n darllen rhai o'r adnodau yn arwain ni fod yn myfyrio rhai o'r gwirioneddau. Duw, diolch bod ti'n gwrando arno ni'n galw. Diolch bod ti'n gwrando ar ein gweddiau ni. Duw, diolch bod ti'n gwrando pan dyn ni'n anobeithio, bod ti'n draig, uchel, ddiogel, yn le saff i ni fynd. A felly Duw, jyst yn y tawelwch yma, Duw, y pethau na dyn ni'n anobeithio amdano. Duw, y pethau na dyn ni'n galaru amdano. Duw, dyn ni'n cyflwyno nhw i ti. Mae'r salmydd yn dweud i ni eisiau aros yn dy babell am byth, yn saff dan gysgod dy adenydd. A Dduw, diolch bod dy adenydd di, bod y freichiau di'n cwmpasu'r byd i gyd. A felly Dduw, ni'n cyflwyno y trychinebau a'r hyn sy'n mynd ymlaen ar draws y byd, Dduw. Dduw, bydde di yn le saff, bydde di yn dod a heddwch. A felly yn dawel, dyn ni'n cyflwyno'r manna yma sy'n ar ein colonnau i ti. A Dduw, wrth i'r salmydd fynegi'r brenin Dduw am flynyddoedd eto. Dduw, ni'n diolch am y ti ydy'r brenin. A Dduw, dyn ni'n diolch bod y deyrnas di yn un o gyfiawnder, ac o obaith, ac o goleuni, ac o gariad, ac o faddeuant. A felly, Dduw, dyn ni'n diolch i ti am dy gariad, a dy faddeuant, a dy gyfiawnder sydd eto ni. Dduw, dyn ni'n diolch am dy ras, dyn ni'n diolch am dy ffyddonder. Ac yn y tawelwch yma rhywun, Dduw, dyn ni'n codi yn diolch i ti. Byddaf yn canu mawl i dy enw am byth, wrth i mi gadw fy addewidion i ti bob dydd. Dduw, wrth i ni geisio byw yn dy ddilyn di. Dduw, wnei di fod gyda ni. Dduw, wnei di helpu ni i gadw ein addewidion i ti, i fod yn driw i ti. Dduw, wnei di nerthu ni, wnei di llenwi ni heb dy ysbryd. Dduw, wnei di codi ni pan dyn ni'n dysgu. Dduw, diolch am y trwy dy ras di, dyn ni'n gallu bod yn ffrind i ti, yn dilynwyr i'r brenin. Felly Dduw, ni'n gofyn yn yr tawelwch yma, wnei di fod yn ein nerthu ni ar gyfer yr wythnos i ddod, nerthen teuluoedd, nerthen ni ar gyfer ein roliau yn y gwaith, ar gyfer ein swyddi i'r gymuned. Dduw, gna ni yn ddwywaith yn draed i ti.
Dewch ni ganu emyn nesaf, falle bod ni ddim wedi canu hon ers bydydd, ond wr crwydedig. Mae'n un weddol hawdd, felly na ni beidio fyny os dwi'n gallu cofio'r cwrs. Dwi'n gobeithio bod fi'n erbyn. So eisiau sefyll i ni ganu hon. Mae'n un sy'n myfyrio ar hyn mae Iesu'n gwneud ar y cwrs. Diolch Gwilym am yn harwain ni. Yn yr addoliad ac yn Salm 61 a gweddio yn y salm honno. A weithiau, os da chi'n gwybod beth ddeud mewn gweddi,
Mae honno'n ffordd i'n harwain i weddio. Bo chi'n darllen adnod ac yna bo chi'n gweddio, fedrwch chi'n neud hyn adra ac yn bersonol lle. Weithiau mae'r ffynon yn hesb ac yn wag a ddim yn llifo. Drychwch ar salm, cymrwch frawddeg a gweddiwch be mae'r geiriau yn ei awgrymu i chi. A mae hynny'n help mawr i ni allu gweddio yn ystyriol. Oherwydd mewn gweddi, da ni'n gallu disgyn i gysgu. Di hynna mae'n ddrwg pan da ni'n deud yn padar yn gwely. Dwi'n meddwl bod yr arglwydd yn meindio, da chi yn gweddio ac yn cyflwyno ac da chi'n mynd i gysgu'n dawel. A mae hynny'n ffordd well i mynd i gysgu na bod chi'n edrych ar eich ffôn cyn mynd i gysgu lle. Cos mae'r peledrau'n cadw chi'n effro. Ac mae'n cadw gweddi yn amrywiol ac yn fyw wedyn. O'na un neu ddau o bethau. Dwi am neidio weddi fama gan bod Gwilym di'r arwain i mewn gweddi a gawn ni at y darlleniad. Diolch am y cyfarchion fel nain a taid ynde. Mae tymhorau mewn bywyd. Mae pawb ohona ni yn ei wynebu. A mae bethau newid yn y tymhorau hynny, beth bynnag ydyn nhw dydy. Beth bynnag ydy'n hanes ni, mae yna tymhorau yn dod. Chi'n bod, cael swydd newydd, neu ymddeol, neu bod yn daid a nain. A da chi'n gorfod addasu'r tymor hwnnw, dydach. Ac nid yw'r hyn a fydd wedyn, oherwydd mae pethau wedi newid. Ac wrth gwrs, wrth i Jos gael ei eni bydd Mawrth, mae y tymor newydd yn cychwyn yn yn hanes ni fel teulu. A da ni'n diolch i Dduw am y bychan, a da ni'n gweddio dros yn teuluoedd, a da ni'n gweddio dros yn plant, yn gweddio dros llanas yr wythnos yma. A cofio amdanyn nhw, plant a wirion, yn gweddia. Maen nhw angen yn gweddia ni oherwydd, da chi'n bod gath lwri geni yn y 90au, mae 2025 yn wahanol i'r 90au. Gas i nain Jos i geni yn y 60au. Mi o pethau wahanol iawn yn y 60au. A mae'r heriau i deuluodd hefo plant bach yn wahanol, yn heriol, ac yn gallu bod yn anodd, oherwydd o ganon ni'n teledu tan ni'n 11 oed. Do'n am dylanwadau o'r tu allan yn mynnu sylw yn plant a'n wirion ni. Chi'n bod, oedden ni'n chwarae ni'n y 60au hyd y gwni, oedden hyfryd ac yn braf ac yn llawed, ond doedd dim y dylanwadau, maen nhw'n dylanwadau estron yn dydyn. Rhei ohonyn nhw, mae yna stwff da hefyd ac ardderchog a dyrchafol. Ond mae tymor newydd yn golygu heriau newydd. Cyfeirio hefyd at Nadolig. Mae Nadolig yn dod, a patrwm y Dolig bydd Sul cyntaf yr Advent diwedd mis Tachwedd, ac yna mae ganddo ni 3 Sul yn Rhagfyr tan ddydd Nadolig. Byddan ni'n cael 2 oedfa hefo naws yr Advent ar yr 7fed yma. Na ni gychwyn ar ambell i garol ac yn y blaen. Ac yna yn Capel y Methodistiaid yn y Prynhawn. Wedyn, 4 ar 10, mae yna 3 peth yn digwydd. Mae gwasanaeth yma cymorth Cristnogol. Byddwn ni yn cofio yn dyletswydd tuag at yn cyd-dynion. Ac yna yn y Pnawn, da ni'n cael carol a chacen eto yn festri y Capel Methodistiaid. Ac os ydych chi am i ni ganu carol o'ch dewis, gewch chi awgrymu fi, mae yna ffurflen ganddo ni, i'ch roed y hoff garol. Ac yna mi fydd Catrin. Mae'n dychryn os oes yna 5 siarp mewn alaw. Ddigwyddodd o llynedd bod yna 5 siarp. Os am ysi ddim yn gwybod lle ni. So, carol a chacen, a mi fydd unrhyw arian yn y gwasanaeth yna mynd tuag at y Samariaid yn helisen ni am y flwyddyn. Wedyn, 21, llanas a coedfa pob oed yma i ddathlu y Nadolig. O, nes i anghofio am y 3ydd peth ar y 4 ar 10.
Mae digwyddiad carolau gan Angor yn The Grange Town, a mi oedd o'n ddigwyddiad hwyliog a hwylus llynedd. Faint o'r gloch da chi'n gychwyn? 8 o'r gloch nos. Wedyn fydda ni'n canu carola ac ymuno hefo Angor yn y fan honno. Mae yna 3 wedi cael triniaeth. Mae Catrin Jane wedi cael llawdriniaeth fawr 9.5 awr. Ac welis i bore ddoe, oedd hwyliau go lew bore ddoe arni hi, ond dwi'n tybio bod yr gwella yn mynd i olygu bod ti fyny ac i lawr. Mae'n gwerthfawrogi yn cefnogaeth ni ffrindiau a ffrindiau Ebenezer, a gobeithio bydd hi'n cael dod adra yn fuan. Meryl wedi cael triniaeth ar ei chateract ddoe, felly da ni'n meddwl amdani hi, a mae Alun Parry mab Melora yn yr ysbyty yn cael trafferth anadlu. Ac yna... mae Cynan wedi mynd, ond fi o Cynan wythnos dwytha'n cynrychioli Angor ac Ebenezer yn y Vatican. Dwi'n gwybod os da chi weld y lluniau. A da ni diolch iddo fo am fynd ar neges gan Angor i'r pab. Ond oedd o'n cynrychioli holl eglwysi Cymru ac y tîn, a maen nhw wedi bod yn gweithio fel eglwysi yn Ewrop ar ddogfen ecwmenaidd. Ac oedd Cynan yn rhan o'r trafod a chynio yr ddogfen honno. Dyna fo. Ac un peth nadolig, mae gennau garol plygain. Na, mae'n iawn. Carol plygain ar gyfer y dynion i ni chanu. Mae'n syml, ond da ni'n bwriadu chanu hi prynhawn Sul yr 11 a falle mama Sul cynt yn y bore. Felly mae gen i gopia ar eich cyfer chi. Gewch chi gopi ar y diwedd. Felly dewch chi fynd at y darlleniad y bore yma. A mae yna wahoddiad i bawb sydd yn caru'r arglwydd Iesu i ymuno ni yn y cymyn ar y diwedd. Wedyn, os da chi'n cofio, da ni'n mynd trwy breges ar y mynydd yn raddol. Ac wrth wneud hyn, da chi'n edrych ar y darn nesaf, da chi'n sylweddoli, fedrai'n gadael hwnna allan. Felly, da ni'n mynd at y 3ydd paragraff yr Sul yma i edrych yn sydyn arno fo. A dyma y 3ydd paragraff yn y breges ar y mynydd, 5 bennod o Efengyl Mathew. A dyma Iesu'n dweud, a mae o'n gosod yr cyd-destun mewn ffordd yn y darn yma. Oherwydd, yn y paragraff wedyn, mae'n dechrau edrych ar gyfraith ar 10 gorchymyn, a mynd trwy y darna o'r 10 gorchymyn. Ond mae'n gosod y cyd-destun yma. Peidiwch am meddwl fy mod i wedi dod i gael gwared a chyfraith Moses a ysgrifau'r proffwydi. Yn yr hen draddodiad, oedden nhw'n dweud na Moses oedd wedi sgwennu'r 5 llyfr cyntaf yn yr Hen Testament. A mae'r rheini'n cynnwys hanes yr Exodus, hanes y creu, hanes y gyfraith yn cael ei roi ar mynydd Sinai. Maen nhw'n gwneud hwnnw'n llanas bore yma hefyd. A mae'r cyfreithiau, mae ganddo ni y 10 gorchymyn, ond mae yna hefyd gyfreithiau sydd yn ymwneud ag addoliad a bwyta yr Iddewon a trefn sifil y cenedl yr Israel fel oedden nhw bryd hynny. Proffwydi ydy holl lyfrau proffwydi sydd yn sôn am Ezekiel, Eseia a'r proffwydi llai. A mae Iesu'n dweud, dwi ddim wedi dod yma i gael gwarad o'r rhain mewn unrhyw ffordd. Dim o gwbl, dwi wedi dod i ddangos beth mae nhw yn ei olygu. Credwch chi fi, bydd dim un llythyren na manylu'n lleia o gyfraith yn cael ei ddileu, nes bydd y nefoedd ar ddeiar yn diflannu. Rhaid i'r cwbl ddigwydd gyntaf, bydd pwy bynnag sy'n torri'r gorchymyn lleia ac yn dysgu bobl eraill i wneud yr un peth, yn cael ei ystyried yn lleia yn Nheyrnas Nefoedd. Ond bydd pwy bynnag sy'n byw yn ifydd i'r gorchmynion
ac yn dysgu eraill wneud hynny yn cael ei ystyried y mwyaf yn y deyrnas nefol. Dwi'n deud hyn, os fyddwch chi ddim yn byw yn fwy cyfiawn na'r Phariseaid a'r arbenigwyr yn y gyfraith, fyddwch chi byth yn un o'r rhai mae'r un nefol yn teyrnasu yn ei bywydau. Felly'r experts ar y gyfraith oedd y Phariseaid a'r ysgrifenyddion. Dyma'r bobl oedd yn edrych yn fanwl ar gyfraith yr Hen Testament ac yn ei ddysgu fo i bobl Israel. A mae Iesu'n dweud, oni bai bod chi'n well na nhw. Dwi'n cofio be oedd yr prybydd nath o roi. Ti'n meddwl? Fyddwch chi byth yn un o'r rhai mae'r unefol yn teyrnasu yn ei bywydau. A'r paragraff wedyn, dwi'n gobeithio fyddwn ni'n edrych yn sydyn bora dy Sul nesaf arno fo, ydy hwn. Da chi wedi clywed beth oedd yn cael ei ddweud wrth y bobl ers talwm. Paid llofruddio, ac y bydd pawb sy'n llofruddio rhywun yn euog ac yn cael ei barnu. Ond dwi'n dweud wrthoch chi bod y sawl sy'n gwylltio gyda rhywun arall yn euog ac yn cael ei farnu. Os ydy rhywun yn sarhau gyfaill drwy alw'n idiot, mae'n atebol i'r Sanhedrin. Ac os bydd rhywun yn dweud y diawl dwl wrth rhywun arall, mae mewn perygl o losgi yn hân uffern. Felly, os wyt ti wrth yr allor yn y deml yn addoli Duw ac yn cofio fod gan rhywun gwyn yn derbyn, gad y doffrwm yno. Dos i wneud pethau'n iawn gyda nhw gyntaf. Cyd i gyflwyno doffrwm i Dduw wedyn. Os bydd rhywun yn dygylliddo rhywbeth ac yn mynd at tir llys, setla'r mater ar unwaith cyn cyrraedd y llys. Ydy'n well gen ti iddo fynd at ti o flaen y barnwr ac i'r barnwr orchymyn i swyddog droi yn y carchad? Cred di fi, chi di ddim dy ryddhau, nes byddi wedi talu pob ceiniog. A da ni diolch i Dduw am ei air. Rhyw wythnos nesaf fydd y darn yna ynglyn â llofruddio a gwylltio. Rwan tan ni edrych ar y darn cyntaf, mae o ymlaen, dwi wedi rhoi copi ohono fo ar y sleidiau yn fama. Yn y rhywle, ydw i wedi? O, dyma fo, ia? Reit, fydda ni yn... Ma fo, reit. Atgoffa chi, dar ni edrych ar y gwynfydau oedd yn dweud, be di natur pobl y deyrnas? Be di natur dilynwyr yr arglwydd Iesu? A'r darlun da ni'n gael ydy o Iesu yn hel y disgyblion at ei gilydd ac yn ei dysgu nhw. Ac oedd wedi dweud wrth y disgyblion cyn iddo fo adael, gwnewch ddisgyblion o'r holl genhedloedd. Ac felly bod ni'n ddisgyblion i Iesu Grist, a Iesu di'r athro sydd yn dysgu ni. A dyma natur i bobl o. Tlodion yn yr ysbryd, rhai sy'n galaru, rhai addfwyn, newynu a sychedu am gyfiawnder, trigarog, pur i calon, tangnefeddwyr, a rhai sydd yn cael ei erlyd oherwydd cyfiawnder. Dyna natur pobl y deyrnas, pobl Iesu Grist, disgyblion yr arglwydd Iesu, o'r dechrau hyd yn awr. Ar ôl y gwynfyda, dyma fo'n defnyddio 2 ddarlun dealladwy i ddisgrifio sut ydyn ni'n gweithredu. Oherwydd mae yna wahanol elfennau'r ffydd Gristnogol, elfennau ysbrydol, i'n heneidia, yn y perthynas efo Duw, yn yn haddoliad. Ond mae'r ffydd yn cael ei gweithredu hefyd yn ymarferol. A'r 2 ddarlun sydd ganddo ni, un sydd gen i mama, di chi yw halen y ddeiar a chi yw goleini'r byd. Yr halen yn gweithio'n dawel, di daro, ddim yn tynnu sylw iddo fo'i hun, ond yn gwneud lles o fewn i gymdeithas. Yn atal drwg, yn atal anghyfiawnder. Ac yn yr ail ddarlun, byddwch fel halen, byddwch hefyd fel goleini. A mae natur goleini yn ymestyn allan. Da chi'n bod, da ni'n defnyddio goleini mwyn dileu tywyllwch, mwyn i allu gweld yn glir. Felly mae Iesu'n dweud, byddwch fel halen fy nisgyblion, byddwch fel goleini fy nisgyblion.
Da chi fod i wneud y ddau beth. Peidiwch â cuddio doleini cariad Duw dan lester. Nid dyna pan bod ni'n rhoi lamp yn y tŷ, ond mwyn i'r gola ymestyn allan. Ond yna, yn y paragraff nesaf, mae o'n deud rhywbeth eithriadol o bwysig mwyn i ni ddysgu be di agwedd Iesu at gyfraith Duw a beth ydy'n hagwedd ni i fod at gyfraith Duw. A mae hwn yn taflu goleuni ar weddill y bregeth ar y mynydd. 2 bennod, 5 a 7 yn Efengyl Mathew. A mae yna bethau bendigedig ynghlwm yn yr hyn mae Iesu Grist yn ei ddweud yn y fan yma. Rwan ta, Iesu Grist a cyfraith Duw, da ni'n meddwl am degorchymyn, da ni'n meddwl am fyw bywydau da, da ni'n meddwl am ufuddhau i Dduw. Ond mae'n amlwg bod Iesu Grist yn tybio bod yna rai o'i ddilynwyr o yn credu i fod o wedi dod i ddileu y stwff yma oedd yn yr Hen Testament. A mae yna duedd weithiau mewn Cristnogion a rhai secta i ddeud, da ni'n angen yr Hen Testament. Duw cas a blin oedd hwnnw. Sgynno fo'n byd i wneud hefo ni. Da ni'n angen gymaint o fwysoldeb ac oedden nhw ei angen. Na ni gael gwarad o'r Hen Testament a na ni ddefnyddio Testament Newydd yn unig. A mi oedd Iesu'n iawn yn tybio y byddai'r rhai o'i ddisgyblion yn deud pethau felly. Oherwydd be mae'r Iesu'n deud, hei, peidiwch yn meddwl bod yr Hen Testament yn amherthnasol i chi. Mae o'n gwbl berthnasol. A dwi am ddangos i chi rhai o'r ffyrdd mae o yn berthnasol. Gynnon ni'r halan. Fydda ni fynd ymlaen i... A medda Iesu, peidiwch meddwl fy mod wedi dod i gael gwared a chyfraith Moses ac ysgrifau proffwydi. Dim o gwbl, dwi wedi dod i ddangos be maen nhw yn ei olygu. Dwi wedi rhoi cyfeithiad BCN hefyd, Beibl Cymraeg Newydd, oherwydd bod fi'n cydio mewn gair y fama. Peidiwch atybio i mi ddod i ddileu'r rhain. Ni ddeithim i ddileu, ond i gyflawni. Rwan ta, mae hwn yn bwysig, cyflawni. Da ni'n gwybod, pam o'n i'n ifanc nes i wneud yr hen PhD hanesyddol na, a gweithio, nath o gymryd 9 mlynedd i mi lunio'r testun gwreiddiol, 160,000 o eiriau i gyd hefo'i gilydd. 100 yn y testun, 60,000 troed y ddalen. Ac o ddwrnod hyfryd, oedd o pam o'n i wedi cyflawni y gwaith. Ac wedi gallu cyflwyno yr traethawd i'r arholwyr oedd yn mynd i fwrw golwg drosto fo. Oedd yr holl waith wedi ei gwblhau yn ôl yr disgrifiad oedden ni wedi rhoi 9 mlynedd ynghynt i mwriadau fi. Ac yn y fan yma mae'r Iesu'n deud, dwi wedi cyflawni y gwaith oedd wedi cael ei rhoi i mi i'w gwneud. A dwi'n cyflawni'r Hen Testament ac yn cyflawni y proffwydi a'r gyfraith. Wan ta mae hwn yn bwysig bod Iesu yn cyflawni y gyfraith a'r proffwydi. A dwi am sôn am un neu ddau o'r ffyrdd mae Iesu yn gwneud hyn. Oherwydd be mae o'n ei olygu bod Iesu'n cyflawni y gyfraith yma, degorchymyn a'r cyfreithiau eraill i gyd, ac yn cyflawni y proffwydi. O, da ni'n gwybod am un yn syth bin, a fydda ni'n dechrau meddwl amdano fo yn ystod tymor yr Advent. Fydda ni'n canu hefo'n gilydd, wele cawsom y Meseia, gyfaill gwerthfawr o carioed, darfu i Moses a'r proffwydi ddweud amdano cyn ei ddod, proffwydi, Iesu yw gwir fab Duw, ffrind a ffrynwr dynol ryw. Felly, yn y lle cyntaf, mae Iesu'n cyflawni'r Hen Testament, oherwydd bod yr Hen Testament, mae Duw wedi dweud, mae yna Feseia yn mynd i ddod. Mae yna waredwr bendigedig yn mynd i ddod i'ch plith chi. A da ni'n darllen yn hymor yr Advent Eseia, yr rhai oedd yn rhodio mewn gwlad o gafig didew a gafodd lewyrch golau yn Eseia.
canys mab a anwyd. Dyna y broffwydoliaeth. Dyma Iesu Grist yn cael ei eni, a dyma'r broffwydoliaeth yn cael ei chyflawni, oherwydd bod mab Duw wedi dod i'r byd. Na i ddim enghreiffio mwy oherwydd gawn ni wneud dros dymor yr advent. Ond mi oedd hynny yn brawf mae Iesu oedd y Meseia. Drychwch be oedd y proffwyd i ddeud. Mae wedi dod yn wir yn Iesu, yn yr hyn a ddigwyddodd, yn yr hyn a wnaeth, yn yr hyn a ddywedodd. Felly, yn yr ystyr yna, mae Iesu wedi cyflawni y gyfraith a'r proffwydi. Ond mae yna fwy iddo fo na hynny. A mae'n mynd y fwy a mwy cyffroes. Rwan, ta gofynion y gyfraith gan Dduw ydy bod ni'n cadw at ei air yn berffaith. Dyna di'r nod, cadw at gyfraith Dduw yn berffaith. A mae yna un sydd wedi llwyddo i wneud hyn. Da ni ddim wedi. Ond mae Iesu Grist wedi cyflawni y gyfraith drwy fod yn gwbl iddi hi. Yn ei gariad at Dduw, yn ei gariad at Gydyn, da ni'n gweld y person yda ni i fod mewn gwirionedd. Mae wedi cadw at bob iot oedd yn y gyfraith. Ac oherwydd i fod o'n berffaith, doedd dim rhaid i'r Iesu wynebu marwolaeth. Mae gyd yn gysylltiedig efo'i gilydd, da chi'n gwybod? Mas o gyflawni'r gyfraith yma. Dyma pam bod ni'n gallu troi at yr Iesu a darllen a dysgu amdano fo, oherwydd mae o'n waredwr i'n pechoda ni, ond mae'n esiampl hefyd yn dydi. A da ni'n gallu dibynnu arno fo. Da ni'n methu dibynnu ar yn gilydd, da ni'n methu dibynnu ar arweinyddion, da ni'n methu dibynnu ar wleidyddion, oherwydd i amherffeithrwydd. Maen nhw'n syrthio, maen nhw'n methu, maen nhw'n gwneud llanas. Ond yn Iesu Grist mae ganddo ni i fuddod hardd a perffaith i gyfraith Duw. Dwi wedi rhoi adnod, disgwyl hyn. Ydw dod yma ni, Galatiaid 4. Ond ar yr union adeg roedd Duw wedi ddewis, am bonodd ei fab wedi eni o wraig, wedi eni dan y gyfraith, i dalu'r pris sy'n rhyddhau ni oedd yn gaeth i'r gyfraith, mwyn i ni gael ein mabwysiadu yn blant i Dduw. A beth sy'n syfrdanu fi, a mae gras yn dod mewn i hyn, ydy pan da ni'n credu yn Iesu Grist, mae perffeithrwydd Iesu yn cael ei ystyried yn berffeithrwydd i ni. Neu mae'r Iesu di byw y bywyd y dylia ni fod yn ei fyw. Mae Edwards, rhywun arall o Wyddgrug, William Jeffs, yr emynydd Edwards, o nath darganfod Daniel Owen yn dechrau argraffu nofela fo. Fy ngwisgo a'i gyfiawnder, medda fo, yn hardd ger bron y tad. Felly, da ni'n gwisgo cyfiawnder a perffeithrwydd yr arglwydd Iesu. A bod Duw yn edrych arna ni, a nid yn gweld ni fel pobl anffyddlon, tywyll, pechadurus, ond yn gweld ni fel y dylia ni fod. Fy ngwisgo a'i gyfiawnder yn hardd ger bron y tad. Ac yna, y trydydd ffordd, a dyma'r ffordd ola, ond mae yna rei eraill, mae Iesu'n cyflawni'r gyfraith, ydy, cofio'n yr Hen Testament, ydwch Eseia 55, oedd o'n sôn am y gŵr dolurus, fydda yn dioddef dros ei bobl, a drwy ei ddoluriau ef y cawsom ni a chad, a mae disgrifiad o y Meseia pan fydda fo'n dod, y bydda fo'n marw dros ei bobl. A dyma wnaeth yr Iesu ar y groes, cyflawni y gyfraith a berthol dros da ni. Marw mwyn i ni gael byw, rhoi ei fywyd perffaith mwyn i ni gael bod yn lan, canafenaid yn y gwaed a gaed
ar Galfari, yn rhoi ei hun yn aberth perffaith dros bechoda'r byd. Ac yna mi oedd yr gyfraith abersol wedi chyflawni yn Iesu, a mi oedd aberthu'n stopio wedyn. Doedd dim angen mwy o aberthu. Doedd dim angen mwy o ddilyn y defodau hynny, oherwydd bod Iesu wedi cyflawni nhw un waith ac am byth. Felly medda'r Iesu, dwi ddim wedi dod i ddiddymu y gyfraith, ond dwi wedi dod i'w cyflawni. Ac yna, wrth gloi, mae'r amser di mynd. Da ni angen cymuno. Nawn ni fynd ymlaen at y sleid nesaf. Mae'n sôn am bwysigrwydd yr Hen Testament. Credwch chi fi, bydd dim un llythyren a manylun lleia o'r gyfraith yn cael ei ddileu, nes bydd y nefoedd ar y ddeiar yn diflannu. Mae dilyn arweiniad Duw yn y gyfraith a yn y gair yn bwysig. Rhaid i'r cwbl ddigwydd yn gyntaf. Bydd pwy bynnag sy'n torri y gorchymyn lleia ac yn dysgu pobl eraill i wneud yr un peth yn cael ei ystyried yn lleia yn y deyrnas nefoedd. Ond bydd pwy bynnag sy'n byw yn nifydd i'r gorchymyn ac yn dysgu eraill i wneud hynny yn cael ei ystyried y mwyaf yn y deyrnas nefoedd. Mae'n bwysig, medda Iesu, i geisio dilyn arweiniad Duw yn y Beibl. Falle bod fi'n tybio beth sy'n dod i'ch meddwl chi, dwi'n gallu cadw'r gyfraith. Dwi'n ffeiledig, dwi'n ddyn gwirion, dwi'n dafotrydd weithiau, dwi'n deud pethau ffôl, dwi'n ymateb yn flin tuag at bobl, dwi'n drychan gwantus. Ond mae Iesu'n gwybod hyn na pobl amherffaith yda ni. Ond trwy'r ras, da ni'n dod i gymod â Duw, nid drwy yn gweithredoedd. A be mae Iesu'n wybod ydy, da ni'n syrthio, da ni'n methu, da ni'n wirion, da ni'n ffôl, da ni'n annifydd, da ni'n anffyddlon, ond edif ar hewch, codwch ar eich traed, oherwydd mae Iesu wedi paratoi y ffordd i ni fod mewn perthynas a Duw drwy'r hyn a wnaeth o. Ac gogoniant i'w enw, ar ôl codi ac ysgwyd y llwch, triwch eto, ac eto, ac eto, i ddilyn llwybr yr arglwydd Iesu. Wythnos nesaf, da ni'n edrych ar yr her gyntaf, y paragraff ynglyn â llofruddio. Mwyn i enw, amen. Da, di bregas ar y munud, dwi'n mwynhau. Da ni am gymuno efo'n gilydd, a wedyn nawn ni ganu cam bach ar ôl y cymryd. Dwi'n cofio lle dwi'n rhaid y llyfr gwasanaeth. Mae tu ôl y laptop. Dyma ni. Croesawu Silain, plith ni. Hyfryd cael dy gwmni di, Sheila. Un o blant Eglwys Ebenezer, bron iawn. Di bod yn rhan o'n bywyd ni am flynyddoedd. A mae'n hyfryd i bod ti wedi dod i addoli gyda ni heddiw. Hyfryd cael dy groesawu di. Gadewch i ni wrando ar yr apostol Paul yn rhoi hanes cychwyn y sacrament hwn. Fe dderbyniais i oddi wrth yr arglwydd, yr hyn hefyd a draddodais i chwi. I'r arglwydd Iesu yn nos y brydychwyd ef gymryd bara. Ac wedi iddo ddiolch fe'i torodd a dywedodd, hwn yw fy nghorff sydd yn cael ei dorri er eich mwyn chwi. Gwnewch hyn cof amdanaf. Yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper, gan ddweud y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro yr yfwch ef cof amdanaf. Oherwydd bob tro y byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd Iesu hyd nes y daw. Gai ofyn, Janet a Joy, fysach chi'n fodlon rhannu
yr elfennau yn y munud, na eich gwahodd chi ymlaen. Y mae swper yr arglwydd yn agored i bawb sy'n caru Iesu Grist ac yn ei dderbyn yn arglwydd a gwaredwr. Felly, yn ei enw ef, fe'ch gwahoddwn i gyd i ymuno â ni wrth y bwrdd sanctaidd hwn. Dowch at y bwrdd nid am eich bod yn gryf, ond am eich bod yn wan. Dowch nid am fod dim ynoch yn rhoi hawl i chi ddod, ond am fod arnoch angen trigaredd a gras. Dowch nid am eich bod yn caru'r arglwydd ddigon, ond am yr hoffech ei garu'n fwy. Dowch am iddo eich caru, a rhoi ei fywyd trosoch. Dowch i gael y bara a'r gwir yn arwyddion o addewid am ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân. Dowch bawb a chymerwch ffiol iachawdwriaeth. Gawn ni gyd weddio. Da ni am ymlonyddu, Dad, wrth dderbyn gwahoddiad yr arglwydd Iesu i ddod at y bwrdd. Oherwydd nid gwahodd yn gilydd yr ydan ni, ond ymateb i lais ac arweiniad yr arglwydd bendigedig ei hun. Wrth ddod arglwydd, da ni yn cyffesu'n pechoda ger dyfron, y ffordd da ni'n anifydd a ffôl a diwrando ar newyddion da dy gariad yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac fe ofynnwn y byddi di yn rhoi i ni faddeuant pechoda yn rhinwedd aberth yr arglwydd Iesu Grist ar y groes arw honno. Yr oes ei ddwylo pur ar led a gwisgo coron ddrain mwyn i'r brwnt gael bod yn lan fel hyfryd liain main. Syfrdana ni ar gras afresymol o'r ti yn ei ddangos yn yr arglwydd Iesu, oherwydd dy gariad tuag atom ni. Oherwydd dy fod ti am yn cael ni yn ffrindiau. Oherwydd dy fod ti am ddod at y gyfiawnder at y deyrnas i'r byd yma sydd yn cael ei rwygo gan gasineb ac anghyfiawnder a drwg deimlad. Oherwydd dy fod ti o Dad am ddod ar nefoedd i'r ddaear. Cliw yn gweddi dros y byd a'i drafferthion, dros Gymru a'i anghenion, dros Gaerdydd a'r hyn sydd yn digwydd yma. Yn yr eglwysi ac yn eglwys Ebenezer, yn ein teuluoedd a'r tymhora newydd sydd yn digwydd weithiau yn ein hanes ni. A boed i dewyllus di gael ei gwneud. Da ni'n cofio am y cleifion, da ni'n cofio am Gatri Jane a Meryl ac Alun yn yr ysbyty, gan ofyn am iachad iddyn nhw yn llwyr. Cliw yn gweddi dros yr henoed, dros yr rhai sydd yn alarus o golli anwyliaid drwy farwolaeth. Ac yn awr, fe weddion y bydd y bara hwn i'n ffydd ni yn gorff yr arglwydd Iesu a dorwydd troson. A'r gwyn hwn i'n ffydd ni yn waed yr arglwydd Iesu a dywalltwyd ein mwyn. Gofynnwn yn enw yr arglwydd, y gwaredwr a'r meddyg mawr, Iesu Grist. Amen. Fysa Janet yn gwneud y bara, wedyn Joy yn gwneud y gwyn. Mewn i fuddod i'r arglwydd Iesu ac i gofio amdano y gwnawn ni hyn. Oherwydd by'r arglwydd Iesu yn nos bradychwyd gymryd bara, ac wedi ddodiolch efe a'i torodd, ac a'i rhoddodd iddynt gan ddweud, cymerwch, bwytewch, hwn yw fy nghorff a dorri'r trosoch. Gwnewch hyn i gofio amdanaf.
Y bara hwn yw corff Crist a dorwydd trosoch. Cymerwch a bwytewch cof amdano. Yr un modd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper, gan ddweud y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd ym fy ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro yr yfwch ef i gofio amdanaf. Y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yng ngwaed Crist. Yfwch bawb o hwn. Emyn ola felly, emyn sy'n cyhoeddi be ni'n myfyrio arno fo rwan. Mae Iesu dyn ni'n sy'n achub, ddim yn gyfraith, ddim yn struggles yn hynny, ddim yn hyn dyn ni'n gallu gwneud, ond pwy o arglwydd allai beth achub nhw ei hun. Ein cwylydd y fel dyfnder môr, dy ras o dyfnachus, wedyn mae'r ditgan yn cyhoeddi. Dim ond ti all achub, ti yw'r unig un, dim ond ti all yn codi ni o'r bydd. Deithos lawr i'n harwain o'r tywyllwch di, dim ond ti sy'n heiddi'r clod i gyd. Dech ni sefyll i gan hwn. Nawr ni gael i'r rhywun beth benefit eto. Gwylio a gwyd a'ch dim ond ti a Dafydd, ti yw'r unig. Dim ond ti a godi o'r wyn. Dethos awr i'n harwain o tyrnod di.
dim ond ti sy'n hefyd dod i ni. O adorais modd i mi, gallai gagen o'r mawr. Ac erin gorau drwy gyrraedd y gafiadau. Gyda'r gafiadau. Dim ond ti a gafin i'r ddigid. Dim ond ti a gofyn o'r byd. Dweud os fi hadau o'r tywyddo fi. Dim ond ti sy'n hefyd dod i fi. Dim ond ti a gafin ti'r ddigid. Dim ond ti a gofyn o'r byd. Dweud os fi'n hadau o'r tywyddo fi. Dim ond ti sy'n hefyd dod i fi. Amen. Diolch yn fawr i ti, Gwilym. Diolch am eich cwmni bore yma, mae wedi bod yn hyfryd addoli a chymuno. Cofiwch bod yna banad ar y diwedd a chyfle i gymdeithasu. Gawn ni rannu y gras gyda'n gilydd. Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a byddo gyda chwi oll o'r awr hon hyd